Ya silang de menos el project supervisor del Bypass Road Artemio Marcera con el magarrajadura del fuente na Culianan que parte del Bypass Road. A según con Marcera, ya tenelan un poco problema na approach del fuente, pero no hay problema el mismo puente. Tiene que hay sehra lang anay según sila con el puente a ver para podía el contractor continúa con el di ila trabajo. Wala na tayong problema. Yun lang. Pero yung sa tulay, huwag kayong problema. Walang problema yung sa tulay. May ibang structure yung sa tulay. Ang approaches lang natin. Yung approaches, para lang yun makapatong tayo sa tulay. Pero yung ano, yung problema sa tulay, sa approaches, hindi yun makaano sa tulay. Walang ano yun. Dahil iba ang structure doon, nakatindig yun eh. A según con Marcera, llamó el approach por causa que no hay enseguidas, puede construir el contractor con el slope protection na costado del approach del puente. No hay pa también según fondo entendido para na maga slope protection del bypass road, siendo na otro año pa ay larga con el fondo para na maga slope protection. Ya contribuye también según el seguiditos ulan si porque ya queda pendiente el construcción del slope protection que resulta para abaja un poco el approach del puente. Oh, lumambot yung lupa. Yun, nagka-problema. Pero at least that is minimal. At saka yung approaches nga, ayos na sana, pero yun lang, nagkaroon na scouring. Yung sa lupa doon, ayun lang ang problema natin. A según con Marcera, ya principia construir el contractor con el slope protection, después puede sila busca fondo para con este. Posible ay alcanza según na 3 semanas el trabajo. Y habla pa si Marcera kay no quiere más él, disculpa na contractor, siendo ta man según estos el di ila trabajo. Mas importante según para con él busca solusyon na problema, kontra ay disculpa pa con quién. Nagtatrabaho naman sila. At saka, yung hindi naman sila magkatrabaho kung ulan eh. Ganyan naman talaga eh. Kung may problema, ayusin natin. Mientras tanto, ya se claro si Marcera kay under warranty pa el proyecto, por eso no hay cosa ay paga el gobierno nacional con el contractor para componer con el puente. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.